Swng mankha ani mui masing eko. Phaisa se laikha saichung chanai ba. Rain disturb khai sukha naila. Ayang chini nai do nok bo. Mane yang twi ko yang chini yang ni ukulok khe east ta. Chwng khe yango ta. Gina chini satung bwswk. Satung habi hamani kok. Eko nai di. Ang tabuk ready wngwi tongo, hapheno chwng tiffin talangya tini. Maichu, tamni hinkhe tini chwngno same treat rwnai. Tam treat rw aphuru school thangwi samani. Hwnkhe ang tabuk o jaga chini, o jaga chini bus ni update haio ta. Hinkhe abo naising tongo. Jodi no borok fire service hinwi saka, wachi nongkhor khe twrwk twrwk khe. Khe norokno school o thang malai. Chwngno tamo khe chana nai tini. Ogo CBSE ni evaluation ni rang manmani charna kok nongno obo itin charnai. Ang kha borai chai tong. Bo bai bosor kainwi thangkha do. Tini cha rinai chwngno. Nwng bo ta ek bosor kaisa le khai gale. Ma? Rang koma na bo pai thangkha bosor. Chwng koita order rwnai sa, 12ta borok. So that abo chwng like ekta rok ni bisingo chai mani jat chwng khe da. Chwng order rwmani koi minute nangkha. Nailaimang, nailaimang, nailaimang. 25 minute, adha ghonta nangkha. Bwswk nangkha? 25 minutes. Nga tabuk chwng rwi tongo iko. Bo charimani bagwi. Bini rang, bini rang kicha phano gana chaya. 25 minutes nangra. 25 minutes. Chini bukhuk jemon khe dowo na. Chwng o video o jaga o mobile rwini chai nai na. Tak chwng. Ano naisingdi, malik no naisingdi. Tamo ani to amo kwrwi. Ani class tong phano iko paithanai tamo phaite phaite. Ma rwlai suka chwng tap nam rwkha. Phunuk lai sini gai na. Phunugwi chwng chamani bo chwng kwnwi jaga ni rw na kaisa chini school gana ni kaisa tei kaisa Let's Dim Sum restaurant no aswk khulukjak kwrwi. Kitchen restaurant ni hinkhe kaisa mix veg mui ta. Hinkhe chicken fried momos kaisa. Tei plain naan do. Hinkhe tei kaisa khe Let's Dim Sum da khumu. Aro hinkhe phunuk manglakha. Let's Dim Sum ni, Let's Dim Sum ni hinkhe chicken noodles. Chicken Hakka noodles kaisa. Chicken Hakka noodles kaisa. Abo momo nubla sa tei kaisa steam. Kaisa steam momo amsuk na. Chwng phaikhe thalai sini jotono thanai chwng khoroktham no. Manlaini na jaga. Abo order chwng thangnai. Mani laijak khaijak he ang gur gur. Kaisa da kaisa da. Sanya, bismang tu. Satung tungmani. ये को कुणालजीत। ये दिमाग खराब है। क्या कर रहा है? मैं video क्या? Ha. Oh, nwng swngmaya de bojak ni? Swngra de. Swngliya. Khuluk kai saimani sini Zomato ni swijak nai ta. Chwng chini o bisingni manwi khuluk kai saimani. Chwng oro tong tong lai sinai. Ha? Mole ayang ni phaiglak, Tihar ni phaiglak. Gana ni sing na. Gana ni wngnai. Ruti gwnang kahai. Tongni Zomato ni box bo kwrwi. O bisingo sing sing. Tamjani khulugwi naila. Abo le nai. Abo le ayang Bordowali ni singke. Naila mo. Mole gana ni ba Kitchen restaurant ya da. O chwrai sabjan paper khojak. Ai khibi kwlang thangka nai de oro. Omo da, oro nino mejang, eta kheno. Tamni sing kamo? Kiching. Paper khosagana. Ei, bwskang tin thanai. Satung tung an yang kisar la, an khang khamnai se hanse. Nono baru drai jina tongsa. Chwng tak tesa thang tongna, takhai nini turn. Ang khe vlog khaina bagwi ma phaio. Ang tung suka. Tungmani. Nagran cherai rok. Are, satu. Thangana te kaisa parcel. Phare. Ei, line tar, line tar, jang bwsai sai nai. Yang di thang paikha ta na. Oh. Sok paikha si. Tala sungsa sinai. Wow, hambai. Sabai tesa hambai hinai. Koto yang kharjo. Sok paikha tale, lengkha. Hey, dure. Bagri, bagri, bagri. Sana nok kya. Khuluk di bo. Khuluk di. Chini da na, chini da na, chini. Chini. Khuluk di puma. Bo, bo. Ekbare bagwi chasine. Nini abo khai, nini knife tongma khai. Oh, iko mo, puila phaimani. Mejang. Ai, tam sung. Kiching khe mejang ma thang jang ang. Nini mejang ni khna mang, mejang mang sing tong sing bokhrogo. Tamo? Oh. Mwchangmani. Ono nare oro bangma le. Muka tamba. Mungkin nan kidang sa, oh, nan ke. Oh, piyaj. Oh, momo lah ha. Oh, fried momo. Fried momo. Aga asal ke mani wale jaga. Rok chadi. Nan tan chadi. Hingke okhoi jai thang jai ma bai khe. Haida. Thothok na. Ang no swkang treat rwba ang swkang chai tong. Chadi bahai wng jakha. Mo boron swng kamo? Oh, kiching. Ha? Tihar. Ha? Bahai Tihar no noodles. Tihar diba? Oh, bahai? Thok le. Thok da. Momo sa nyagi dophat sa. Momo. Yang sa nyagi na. Man tam se gura gura ja. Niko. Thango. Nagi momo. Cha lagi de momo. Thogo. Hoda. Tam ba ya sa momo ha. Sauce rok rwya, ya borok no ba, khulukha. Tamo soybean da, tamo chicken khuluk ba. Hai chicken rwla ha. Soybean da. Aska borok hotel si sijak ya. Tamo bahai masala. Jira. Dalam bang ha. Thok ya. No khaina ya ta. Chicken no, amti pura abo khaijak. Belai, mane. Tamo masala bo kwthwng bahai. Grind khaijak. Tu saka tu ni masala rijak kaisa. Tongo. Pura ya. Bahai. Ang fan tongo, fan tongo so. Mo ke kiching ni. Nini kiching de. Amo se dekhe samo. Sugya hapen. Chutney, chutney rola. Chutney bai chanya. Thokya, tamo kaisa bahai mo. Mane, masala ta, chini masala hinwi. Ang Momo and More, Momos and More ni kaisa thokjago. Wa momo tamo fast food da bo. Abo angi, ang omo rok nukla sa. Tei, like, Subway, KFC rok hai khe nukla sa. Street dora rok ta. Hisab de haino. But bongni je logo hwnkhe original ni no. Wa momo kore ja. Usgan Kolkata hor khamle arrest khamle. Thongni mo. Henda? Ano fried di. Iko. Kaisa da. Nung sa sija. Thongni mo. Tei sap sap complain khe tong. Thokya ta, thokya man thokya ta. Review ta. Review ta. Ha? Omo khe thoka. Noodles ka. Ang waisa Hungry Land chamani, man jemon khe bohok dera kha, jemon khe bohok dera kha chwng aphuru. Ang khe chaliya. Hoi da na, mane kaisa nwng buino charwna kaham khe songdi ta. Eko. Mui. Ang tike, tei gravy rikhe no aram nangya, masuk thok rok komor khe wngkha ta belai belai. Kharap ya. Hada? Momo se tamjani kaisa. Momo se. Mane je chwng taste agi chai himani a je taste abo maya da. Hada? O je tihar ni re, thokya. Tamjani bahai. Pero waste khai chwng. Jero. Chai mano kaham khe chana buino. Tamjani swtwi bwlai yo, yo khaijak kahai bisingni khe. O kitchen ni kaisa alada flavor, mane kaisa taste phai. Ang o momo ni chana muchungo. Oro ni khe bwtwi saimaya ta. Ai khe chama khe to kaham jang. Ang oro ni Subway bo try khainai. Wa momo ni result de hingka. Hai da. Ang waisa Subway chawi bohok dera mani. Ang muitu mano abo khe ang to wngya ta. Tei fast food chaimaya bra. Abo ang tongo. Tabuk khe ang school ni sok paikha. Ang tabuk sakao thangwi twi rok lugwi kam rok paikha ta, hwnkhe ang to dakti mai chanai ba ang mai pok seri rwkha. Mai khe munya kho. Hwnkhe ang tini norokno sajak last video o, mane miya ta, miyani vlog o sajak norokno ang giveaway ni sanai hinwi. Haphano ang uansukha thaisa, like, ang time naharwi uansukha ta, tamo rwma chano hinwi, because ani kunu idea rok kwrwi. Hwnkhe omono bo ang norokni yago rwnani hinwi uansugwi tongo. Hwnkhe norok ano comment khai sadi. Haphano ani kaisa, tei kaisa option tongo je, like, ang to saimaya bwle sabo chwla da wngno, bwrwi da wngno, hwnkhe norokni je kaham comment nawi se ang to sanai, hwnkhe aphuru da a borok bai kok rok sawi bo bwtwi nai rok, bwtwi mane nana rok muchung hwnwi, mane ani budget o, ani budget bo tongo, hwnkhe amtwi hinwi uansugwi tongo ta. Hwnkhe norokni aro idea tongkha khe ano suggestion rwdi, hwnkhe jodi no ang bo mane mankha ta ani aro, ani ro idea mankha khe ang nono kunu vlog ni video sainai, hwnkhe paisinai norok bai khwnani vlog o malainai, tamni khe ang to norokno daily malai sinai tabuk, abo se ang habai se chinta wngwi tong, ta chinta wngkha ani. Omo kwrwi yang tingo, ang dolok bisi sikugo. Hwnkhe khe ang tamo khainai khaiya, abo daily to khai tongo, khe ang to je ang mansak phunuknai no, hwnkhe norokno ang kaisa manwi kotor phunukgani do, ang je omo kwrwi de o light ani paimani tongo ta, agi bo ang use khaiya, tini saka, mane saka toni rikha ta, hwnkhe abono tikhlaiwi tini khe ang poriskar rok khai tongo tamo se. Bini tei stand ni hoite o je ring light kwrwi ta, abo se choi thangkha. Hwnkhe chokha hwnkhe bono ang tabuk o jaga se ma bera se. Ang nono phunukmo bwtwi wngwi tong do. Oro choi thangkha ta, iko mo. Hinkhe ang bono tei use khai mankha, abo se bini option bwswk chwngliya naidi. Ang wainwi digiri no thwi thango. Iko. Ang to swk se tong sio kainwi. Hinkhe nosto wngwi thangkha. So, bye bye, nokno khwna malai sini.